Tangsalo sakni nogono kwlaijak khe mankha Tuton Saha mungwi khoroksa borokni mang kwthwi. Patimung Santi Bazar Longgang Borua kami amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha Santi Bazar thanani police. Aboni yagulo police mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjak kha Santi Bazar district sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, tangsalo Santi Bazar Longgang Borua amchaini Tuton Saha mungwi khoroksa borok salbrumni hai kheno koktisal horo bazarni kiphilwi sakni nogo thumnani bagwi thangmani koktwma. Phiyaba tangsalo phungni damsar tamphano thumani bachaya wngma bai nokni borokrok nok bisingo habwi nugwi mankha Tuton Sahani mang kwthwi kwlaijak. Abo hai koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha Santi Bazar thanani police. Aboni yagulo police mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangkha Santi Bazar district sakhamnogo. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha nokni borok. কোনো কিছু হইছে না, বাজার তো আইছে, বাজার তো নাই ঘুমে থাকে, সকালে বাজারে যাগো 6টা 9 বাজে। এখন আর শ্বশুরে এবার কজে আছে কিল্লা, এই সাইডে দরজা বান্ধা আছিল। সেখানে দিন এবার যেমন 7টা বাজে। তো এবার কিছু আর ওরারে ডাক দিছে, কজে বউ এনে নে। এ দূরে। হের নাম? হ্যাঁ? হের নাম? টুটন সাহা। বিয়ে করছে নি হে? বিয়ে একবার করছিল, ইয়া মারা গেছে, নিজে নিজে করছে, ইয়ারে তে বউ মারা গেছে। কোনো বাড়ি ঘরে ঝগড়া হয়েছিল না? কোনো ঝগড়া নাই, না, আশেপাশে দেখেন কোনো ঝগড়া নাই। নিজে বাজারে যায়, বাজার তো আইয়ে, বাজার আইয়ে, সব কিছু বাজারে, কোনো কজ্জা নাই, ঝগড়া নাই। আপনার কি হয়? আমার দেওর। Abo hai kheno postmortem ni report yago mankheno patimungni kubui koktwma tamo sawi mannai. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkharjak Santi Bazar thanani police. Asalni patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Santi Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang.